Ashe je ndagiye kweri hajya nyene numva amayinite sinzi numva bavuga ngo amayinite sinzi nwe kata n'umunsi ndigera ndayagura yo mutima nangaye. Aracari ngaho nagutumye abantu. Shube. Koresha umwanya ugende kuyaza. Oh chérie, ndagiye. Koresha umwanya ubu uje, sindi umukozi Oya wawe. none chérie tumwega. Ndakubwiye ati genza n'amayinite. Ndaje kubera umukozi. Basi Uracari ngaho. abagabo Siga amate ku ruhande. Abagabo turaganzwa. Sange wayaza. Reka Kandi koresha umwanya. Reka Mama nigire. ushira amate ku rubabi utarashika. Uca umenya uja kurara. Mutima Ubwo nangaye. mva mw'inzu iwaciye. Je ndagiye basi Unyarutse ukoresha umwanya. Chérie, je ndagiye. Uracari ngaho. Koresha umwanya. Bambwiye nsome ahanditse limited ri ru mi ni te. Bambwiye nsome ahanditse limitere, niko handitse. Turabe ru mi te re. Ushaka amayinite? Eh. Je nkeneye amayinite. Ushaka yanga? Umugore wanje antumye amayinite y'amafaranga aya. Nana nanga. Aya mbona ariko ubusa butatu hamwe na gatanu. Na bitanu. Eh, Ugene neza. 69 330 905 nizo nyene turungika kuri. Eh, nizo nyene. Yaje. Yaje nivyo ko yaje. Yaje kweri raho. Musaza yashitse kera. Yagutanze gushira ni niyo ni niyi telefone. Umvise message rati? N'amayinite ariyo raba nga. Urakwija mu mutwe wewe. Eh, Ah, amayinite yoza ngaha. Yagutumye amaze kumushikira. Umugore wanje ava nkubite reka. Ukubitwa n'umugore wewe. Umugore wanje ava nkubite. Ukubitwa n'umugore wewe. Yamaye amahera ugira ngo ugura Amayinite amayinite. yarungitse. Nimero wazimbwiye. Na si. Iza. Izi. Eh, nizo nyene mugabo je nariyo ndiko ndabona. Reka kumbora. Oya rego. Amayinite nani nako rigaragara. Murambo. Ivyo numbwira raba era bawonyene byaranyamye numbwira. Mama yangu. Turaronka abakiriya. Umugore wanje amanza. None ubwo umugore wanje amanzazi. Ntihagira n'uza kugufasha. Numbwira nubwo Basi manzurize. wanje arangiza. Umviriza kwanza, umviriza. Umugore wanje Umviriza arangiza. ntagufite ndakuvyo. Wewe wambye amayinite yanga. Ya bitanu. Sawa, nose nagusubiza amayinite ntiyaje. None ko ntihani bigaragara raba. Aca mu telefone cyangwa mwigure. Aca mwikunira benshi ntibambwiye yuko sumira amayinite mwikunira. Ufise imyaka ingahe we? Jewe mfise imyaka 8 yabura kuwumwe. Ufise imyaka ingahe? Imyaka ntiwayumvise ko ari 8 abura kuwumwe. None wewe ukomereza. Sinumve ni abantu Umugabo w'imyaka niyo yose n'ubwanwa ku munwa n'ubundi munsi we ndakura. N'ubwanwa ku munwa noneho usanga nawe ari ubwo navukanye. Tuza twabona no kuri kw'Imana. Za wabona uri kubonera. Abari Ataje umugore wanje je amanze abivuge amanze yarabe amanze. Mwereza amahera yiwe. Basha nibiki ko muriko muratembera? Umviriza. Basi basi basi. Urabona Umviriza basi. Singekura. Umviriza eshekura ekura. Muri biki ngaho ko mwashobora. Ndabira n'ukuri n'ubu bwanwa. Umviriza. No no tiratanze mazi. We mutwa Niko je ndumva je. Mutware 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 tumvirize jewe umuntu jewe umugore wanje yantumye amayinite ambwira ngo usome ngahantu bita ngo limitere. Usome. Ahantu bita limitere. Ni inzoga rero wari uje gusoma wakibandanya. Oya nariko ndasoma ca ndaza ubu ndamubwira ahantu ngo we nyereka ahantu handitse limitere ndaraba ngaha. Ku mwumvuri mbona handitse Lumitel. Ndasoma no ngaho mbona handitse Lumitel. Ubu acambwira ngo basoma Lumitel. Camvuga nuko nyene. Camvuga mama Enide. Umugore wanje ambwiye ngo ba mama Enide. Burya ubu umuhungu ca ndamuha 5000. Rero yabifashije ama unité nayo mbonayo. None linda, washaka ama unité? Undabi. Linda gato, washaka ama unité makaje ngaha? None ko bambwiye ngo niragira. Mana yacu, nukuri abo dufasha Uburundi twagoye. Nukuri je. None ama unité Uyu muntu asigaye ariko umugore agashashe wiwe nukuri. ubona kwije uyu. Ndakwiza. Umviriza rero, umviriza. Mbwira wowe yuko nize je. Reka gusigira hatari ivyo. Jya kwishyura no kwishyura nakunda kuba uwa mbere w'abayobewe hano bapfuye. Umviriza, banze wumve gato rero kugira ngo turacire urubanza. Ahari abagabo ntagwibara, sibyo? Muno mwanya rero we nyamba umugore wawe yagutumye ama unité kugira ngo, sibyo? Nakubwira imyaka yiwe. Wewe ni we. Ufise imyaka ingahe wewe? Jewe bagira umakazi wa muhimbiri. Mubaza aho yize. Muhimbiri je. Jera mubajije n'ishu yase kumbwira. Jewe nabwiye jya kwishyura nakunda kuba uwa mbere w'abayobewe. Ama unité mpaka uyashire ngaha. None ngaho urayabona. Uye mu mutwe ura wewe urabura ubwenge. Iki kibazo ndanani iki kintu gipfuye nyagicurane. Uzozuraraba n'abantu nyene wewe nankubuka. Je amara yawe. Wewe nankubuka. Uriko uratwenga. Wowe uri umusazi, ntukujye kumire no batunganiza, sibyo? Wewe genda kuko nukije neza, ugende uheze ubwire uwo mugore wawe yuko ama unité aja arungika muri telefone kubera tuyashira hano mu Ama unité bashyira muri telefone, ntibashyira Genda nibyo, genda, genda, genda. None kiri bagiye n'ikirato nyamuce hariya. Muhimbiri. Urabona aho kuri ibi bintu ibigeragezo tugira twebwe abakorana imikaya hakaza uruntu rufise telefone itaka ngo mpa ama unité ngo ntawe warungitse. Sha wari wazimiye kora akabodo. Imbwa yigende. N'undi munsi uzogaruka burya habuze gato nari kugusha nyishashe y'ivyeyo nyishashe y'ivyeyo mukaraba kudakwira ufise imyaka 6 ngo ubure umwe. Sha aha ndahiya iyo uwo mugabo ataza hari gushi iyo mikosi nani.